E a mla er a plate er a Koror State el 22538. Di bar a mla er a stage er a cross er a Koror State, di se bo mo bring er a Koror plate 22538. Di se bo mo bring. Stadium. Our game this afternoon is the gold medal game between the visiting team, Team Palau, and the home team, Team Guam. Pitcher and up er a Team Palau a mo visitors. Number 1, Mario Songo, first, second baseman, number 13 uniform, Getson Hiarois Ramang. Second batter, catcher, number 6 uniform, Pippen Page Mitchell. Blue batter, number 17 uniform, left fielder, Ray Rumong. Four batter, first baseman, number 12 uniform, Chiller Inao. Fifth batter, DH, number 1 uniform, O'Neil Yo. Sixth batter, right fielder, number 3 uniform, Taylor Hirbu. Seventh batter, third baseman, number 4 uniform, Seth Suckley. Eighth batter, center fielder, number 21 uniform, Harley Ise. Number 9 batter, shortstop, number 8 uniform, Ortiz Saman. E ngar er a mound er a team er a Team Palau er a afternoon, number 28 uniform, Avery Amo. I'm a baseball nerd, but I can do it here. Tia It would have been a 6-hour ball game, and he would have walked around and said, it was crazy. He walked around the mound like several times. He hit the ball through two pitches, and he walked down to the next, yeah, the next guy hit a home run off of it. They literally have a top. 7-9. Ready, guard, short. Stop. Runner. Play two, play two. Let's go, Bantang Mangarang, Mangarang! Let's go, get it, the other door! Di di closer, bro. Anything close, baby! Protect the plate, protect the plate! Protect that plate, ole! Go, rally, rally! What are you, hot out there? I got a quarter. Just bring it over. Let's go, Chloe. Nice egg catcher. Go, mother, go! Easy, easy. Let's go, let's go. Let's go, two out, two out! Belleville Steelers. Lock in, lock in. Strike only! Runner, batter, four, hit! Ready? Two balls, two balls! Ready? Anything close, baby! Big lead, big lead! Let's go! Relax, relax. Go, B. Mesangkang, mesangkang. That's it. Go, we got one! Let's go, two out! Let's go, P! Let's go, P! Let's go, P! Ready, shirt, ready! Let's go, let's go, two out, let's walk down the base. Let's go, double set, I'll be to the game. Go, listen up, baby, listen up! Let's go, batter! Go, Jeter! Not you, not you! Go 3-0, we don't go! Let's go, Daniel! Four straight balls, several down the red. Let's go, let's go! Go, batter! Let's go, on, ole! Levi, oles el buil. Here we go, batter. Go, Levi! Let's go, P! Let's go, defense! Let's go, Palau! Let's go, P! Let's go, P! Ready, defense! Hey, don't change your mind, P! Here we go! Let's go, P! Let's go, P! Go, Josh, let's go! Go, 7, 9! Oh, yeah! Play, play, play! It looks so easy, right? Go 7-9. Hey, let's go! Let's go, go on, go on! Let's go, man! Let's get Mario! Ready? Ready? boys, swing! Let's go! Dylan. Let's go, Dylan. Do your thing, Tay. We got six. Hit that, bro. Mana mokbed, mana mokbed. Ah, wala. Go, big boy swing. Let's go, let's go. Anything close, brother? Let's go! Let's go, let's go! big Solek, hey, bro. Next one. Go, Tamale! Let's go, Pete! Up the middle, up the middle! Right there, right there! Come on, come on! Come on, defend! Let's go, let's go! Hey, lights up, lights up! Let's go, Josh. Let's go, Pete. Go defense. Let's go defense, let's go! Let's go defense, let's go! Let's go defense, let's go! Let's go, let's go, Aki olengit er a former president er a beluu er a Belau, dirrek el ta el All-Star er a team er a 1969, el manager er a team er a Belau er a baseball er a 1990, Mister Johnson Toribiong, ta el sebechel el award er a medal el mo tirke el bronze medal winner er a team NMI. Do TikTok, do TikTok. TikTok, TikTok. Yes, defending medal. Ita, former President Johnson Toribiong, present a medal el mo er a bronze medal winner er a team NMI, Mister Toribiong. Again, congratulations to Team LMI. And last move to the second place winner, Team Guam, 2025 Pacific Mini Games. May I ask the Ambassador of the Republic of China, Taiwan, Miss Jessica C. Lin, to please present the medals to the second place winner, Team Guam. Congratulations to Team Guam. And then let us proceed to the gold medal winner for the 2025 Pacific Mini Games. Your own Team Palau. Maybe we should. Ngirmang el team Guam is joined the Palau Boys in the presidential. Go Guam! Cheer with the boys! Again, congratulations to all the teams. Mesulang el down, next game.